Sa cena de Paschixedda de Nathalie Dargent e Magdalie Lehouch, Editzioni Clichy. U'annu su lupu, su mraxai e su chimebi iant decìdiu de cuncodrai ua bella cena de Paschixedda. Su mraxai depiat furai u'impioncu e, sendi bestia futa, no iat trigau mancu iscuta de tempus e nd'iat ingotu sa prus bella impionca. Ma de chi si nci fiat torrau a sa tana sua, sa cosa si fut fata prus trobillicada. Oi, su treu chi nc'est innoi! Iat nau a tzèrrius Giuannica s'impionca de chi fut bessida de sa sachita faci dd'iat posta su mraxai. No ti dd'ant imparau a allichidiri sa domu primu de invitai ua bella picioca? Ma deu no t'apu bitiu innoi po spàssiu, si fiat chesciau su mraxai. Deu t'apu bitiu innoi poita ses sa cena de Paschixedda cosa mia. Ih, tanti ge nudda! Peus puru, sa cena de Paschixedda est cosa de importu mannu. Tocat a cuncodrai beni. A primu a primu tocat a mundai su logu e a cambiai s'aria. E de pressi puru, ca su logu aici ghetau a pari No ddu potzu bì! E Giuannica s'impionca si fut abatada in su canapè, billendi a su mraxai traballendi. Su mraxai iat incarrerau is fainas murrungia murrungia. Non ndi teniat gana nudda nudda. Ma sa cena de Paschixedda cosa sua fiat segura meda de su chi dd'iat nau. E u' 'orta arribaus su chimebi e su lupu, sa tana de su mraxai fiat totu allichidia. Ambaduus si funt dèpius liai totu su ludu de is farrancas antis de intrai. De chi iant biu a Giuannica si fiant amachiaus de su prexu. Ih, no est giai ora 'e cenai? Iat domandau Giuannica s'impionca. Seu morrendimì de su fàmini. Ita eis cuxinau? Su chimebi e su lupu iant arrespostu, giai lingendisì is didus, ca no teniant gana peruna de si ponni a coxinai, si no po si dda fai arrustia. Giuannica ddis iat arrespostu arrannegada ca primu de si dda papai, cumenti scint giai giai totus, dd'iant ai dèpia ponni a s'ingrassu. Oh, Gesùs! Iat nau Giuannica. Ma no scideis pròpiu nudda! Ma it'est, sa primu cena de Paschixedda chi fadeis? Totus iant dèpiu ammiti ca fiat aici etotu e, dispraxus po sa mancàntzia, iant sighiu is arrègulas passu passu. Su lupu fiat andau a arregolli intzaurrus, su chimebi fiat andau a circai codroinu e su mraxai fiat andau a piscai arrasa. A su noti, giai ca nemus scidiat coxinai, Giuannica iat cuncodrau ua bagna cun arrasa e intzaurrus e unu purè de codroinu bellu di arratza. Fut stètia una cena gradèssia meda. A pustis si fiant postus a giogai a tressete e, sendi ca Giuannica fiat un'imbustera, binciat sempri issa. Is tres amigus iant passau ua dì stravanada, cumenti no ddis acuntessiat de diora meda. No iant dèpiu nimancu batallai po setzi in su canapè. Sa mellus cosa fiat a ci fai setzi a Giuannica, cumenti iat nau issa etotu. Is atrus si nci fiant crocaus in terra unu pagheddu abritia, a pustis de si ai sciacuau is sannas, cumenti ddis iat cumandau Giuannica. Issa ddus iat scidaus a mangianeddu chitzi, ca teniat fàmini. Is atrus fiant andaus a circai cosa de papai e su chi iant agatau, Giuannica dd'iat cuncodrau a smurzu. Fintzas a su noti e fintzas is diis a fatu, is tres amigus no iant tentu unu momentu de pàsiu, casi ca Giuannica fiat maba a cuntentai. Srebiat lau spinosu po intessi is grillandas, u' cambu de ixibi de cuncodrai a festa, una fascita de fiscu po dd'apicai a sa bòvida. Iant dèpiu fintzas pulì sa tziminera, ca Giuannica fiat friadosa meda. De chi fut arribada Paschixedda, is tres amigus sighiant a si sciacuai ancora is farrancas a maba gana primu de setzi a papai. Ma cumintzànt a ddis praxi meda totu custas licàntzias. Sighiant a perdi a tressete, ma iant imparau a fai grillandas e a preparai guefus. A cuncodrai sa Paschixedda fiat unu spàssiu mannu di arratza. Su noti primu de sa cena disigiada, Giuannica nci at bogau a campu sa chistioni. Cumenti dd'iant ai coxinada? Arrostida cun patata o prena de pani cundiu? Ah, m'iat a praxi meda essi cota cun sa grannàcia! Iat nau Giuannica. Ma est una ratzeta trumentosa meda! Nc'eis arrennesci? Is tres amigus iant tussiu unu pagu afrantaus, no ci iant pròpriu pensau. Aici s'iant pensau de torrai a ndi chistionai sa dì a pustis e iant passau totu su noti scidus po su pistighìngiu. No teniant nisciuna gana de biri s'amiga issoru morta arrostia, coxinada cun binu o prena de pani cundiu. Ita podiant fai? Gràtzias a Deus, Giuannica iat agatau sa solutzioni. Amigus stimaus, mi parrit ca seu timendisidda de abarrai cun su fàmini si mi boceis oi a totu. Duncas, lassaimi essi intrassu ancora. Mi podeis papai ocannu chi 'enit. Deu ap'essi prus grassitedda e sa cena de Paschixedda de 'osatrus at essi ancora prus bella. S'idea fut pracia a totus e cuss'annu Giuannica iat coxinau issa etotu sa cena de Paschixedda. Aici iant scioberau e aici iant sighiu a fai dogn'annu e non si fut bida mai in totu su padenti una tana tantu alligra che cussa e unu lupu, unu mraxai, unu chimebi e un'impionca prus grassus e prexaus che a issus.